Thank you very much. Aya mashusho ubonye yerekana Perezida wa Leta Zunze Ubumwe za Amerika Donald Trump azamuka ku rwego rw'indege ya Air Force One akagaragaza agwa gato ariko agahita azamuka kigabo. Aha yabanje kwiyumanganya ariko kubera ubwamamare kamera zari zimukurikiye. Ibi byabaye ku itariki ya 8 Kamena 2025. Perezida Donald Trump ubwo yajyaga mu ndege ya Air Force One ubwo yarahagurutse muri Morristown muri Mospale Airport yerekeza Camp David, maze agihindukira agwa gato ku ntera y'imyambi y'indege. Muri uwo mwanya umunyamabanga wa leta y'ububanyi n'amahanga Marco Rubio nawe yaguye gato ari kumwe na Donald Trump ubwo yinjiraga mu ndege igwa rya Donald Trump. Ku itariki ya 8 Kamena 2025, Perezida wa Leta Zunze Ubumwe za Amerika Donald Trump ufite imyaka 78 yahagurutse mu mujyi wa Morristown ajyana na Air Force One yerekezaga muri Camp David. Muri icyo gikorwa yahuye n'ikibazo ubwo yateraga intambwe ajya mu ndege ariko yahushije gato arakomeza. Aya ni amashusho yagaragaye abyerekana uburyo yahushije agiye kugwa gato. Habura gato umunyamabanga wa leta ushinzwe amahanga Marco Rubio nawe yahuye n'ikibazo cyo kugwa ubwo nawe yarateye intambwe ajya mu ndege. Byagaragaye ko uwo munsi bombi bagize deja vu bishushanya uburyo byabaye inshuro nyinshi kuri perezida wasimbuwe na Donald Trump, Perezida Joe Biden. Abenshi bibaza impamvu no kubera iki gusitara kwa Donald Trump byabaye inkuru. Ese ni ukubera ko yasitaye ari kumwe na Marco Rubio cyangwa no kubera yuko yasetse Joe Biden? Icyatumye abantu baseka cyane nuko Donald Trump yakunze gusebya cyane Joe Biden, aho yakunze guserereza uyu mugabo avuga yuko ashaje, amushinza gusaza cyane ku buryo no kurira mu ndege bimugora. Ibi yabivuze kenshi. Trump yahoraga avuga nabi Joe Biden, avuga ko nta bushobozi bwo kuzamuka ku rwego rw'indege afite. Uyu mugabo yakunze kubikoresha mu magambo asa nk'asesereza ndetse asa n'asesereza agira ati Joe Biden ntashobora gukora interuro ebyiri zihuriweho. Ibi bishushanya uburyo nyine yerekanaga yuko uyu mugabo ashaje cyane adashoboye kuyobora igihugu cya Leta Zunze Ubumwe za Amerika. Ibi byose yakunze kugaragaza kuri Joe Biden byatumye abantu benshi bamubwira kuba aka Biden bwa kabiri.
cyangwa se time for wheelchair, igihe cyo gutwarwa mu tugari tw'abageze mu za bukuru. Muri make bamwerekaga yuko nawe ashaje nk'uko yakunze kubicyurira Joe Biden, bavuga yuko nawe igihe kigeze cyo kuba yagendera mu tugari tw'abageze mu za bukuru. Ibitangazamakuru n'imbuga nkoranyambaga bavuga ko ari ibihembo by'akarengane yarenganyijemo Joe Biden. Uko abantu ku mbuga nkoranyambaga babyitwayemo bakunze kugaragaza ko ari time to get old man Trump fitted to a wheelchair, nk'uko twabigarutseho bavuga ko Trump nawe igihe kigeze ngo agendeye mu tugari. Bongera mugeranya n'uwitwa Joe Biden bavuga ngo ubaye Biden wa kabiri. Undi yagaragaje impamvu avuga yuko ibitangazamakuru bitita ku bya Donald Trump, agereranya uburyo byari bikomeye cyane ku bwa Joe Biden mu gihe cyo kwinjira cyangwa se gusohoka kuri Air Force One mu myaka yashize. Perezida Joe Biden yaraguye muri 2021 ubwo yerekezaga muri Colorado mu birori byo gusoza amasomo ya gisirikare. Trump yahise amwibasira avuga ko atagishimishijwe na Biden kandi ko atakagombye gukomeza kuba umuyobozi wa Leta Zunze Ubumwe za Amerika, agaragaza ko ashaje. Ibitangazamakuru byinshi bikagaragaza uburyo Donald Trump iyo hagize ikintu akora nta bitangazamakuru byinshi bivuga, ariko ku bwa Joe Biden ibitangazamakuru bikaba byarahoraga byandika inkuru. Ibi byateje impaka ku bijyanye no kuba Perezida Donald Trump afite ubushobozi cyangwa bakibaza niba afite ibikomere by'akazi, nk'uko abantu ku mbuga nkoranyambaga babigaragaje. Bamwe bavuga ko ari ubunyamwuga bwo guhangana no kubaho neza na nyuma y'ibibazo bigoye. Hari n'abavuze ko yaba ari Biden ukoze impanuka itangazamakuru yarwita ryimurira inkuru ndende kuri Joe Biden, ariko iyo ari Donald Trump nta kibitangazamakuru bitangaza, bigateza impaka ku banditsi n'ibitangazamakuru bitandukanye. Zimwe mu mpanuka zabaye kuri Perezida Joe Biden muri 2023 ku itariki 26 z'ukwa munani. Icyo gihe yinjiye mu ndege ya Mike arangije asitara ku myambi aragwa. Ku itariki 23 Nyakanga 2024 yagaragaye asuye mu Burayi, Poland no muri Ukraine akoresheje indege ya C-130. Iyi ndege nayo yasitaye ku rwego ku itariki 19 Gashyantare 2021. Uyu mugabo nabwo Joe Biden yinjiye mu ndege ya Air Force One ubwo yasubiraga i Georgia, ariko biza kurangira aguye. Ukwakira ku itariki 2 2024 mbere yo kwinjira muri Air Force One Zipatanabage, uyu mugabo nabwo yaraguye. Ku itariki 8 Kamena 2025 Donald Trump ndetse na Uburyo basangiye igihe cyo kugwa gato mu gihe binjiraga mu ndege, mu gihe Biden afite amakuru yihariye ya gahunda yo kuri Air Force One mu bihe bitandukanye, ariko nawe bihurira ku matariki nayo aba bagabo baguyeho. Abenshi bibaza ku mateka ya Air Force One. Air Force One ni izina ry'umwihariko rihabwa indege zikoreshwa na Perezida wa Leta Zunze Ubumwe za Amerika. Si indege imwe gusa, ahubwo ni izina rihabwa indege iyo Perezida ari muri yo. Izo ndege ni igice cy'ingenzi cy'umutekano, ubuyobozi n'itumanaho bya Perezida. Dore muri make amateka y'indege ya Air Force One. Imva n'imvano y'izina Air Force One. Izina Air Force One ryatangiye gukoreshwa ku mugaragaro mu 1953 mbere y'indege za gisirikare zasangaga izindi mu kirere bigatera urujijo. Urugero, mu 1953 indege ya Perezida Dwight D.S. Noah yagize ikibazo cyo kwivanga n'izindi ndege yari ifite nimero isa nazo. Icyo gihe nibwo hatekerejwe ko indege ya Perezida igomba kugira izina ryihariye Air Force One, bihita bikemura urujijo. Indege zabaye Air Force One mu mateka. Hari indege zitandukanye zakoreshejwe na ba Perezida. Dwight VC-54C Sacred Cow yakoreshwaga na Perezida Franklin D. Roosevelt, yari irimo uburiri n'ibikoresho by'ubuyobozi. Rocket VC-121E Columbine ya gatatu yakoreshwaga na Evis Noah. Boeing ya VC-137 Perezida John Kennedy niwe wa mbere wakoresheje iyi Boeing, ari nayo yakoreshejwe igihe cye yicwa muri Dallas, Texas mu 1963. Boeing VC-25A nizo ndege zikoreshwa kuva mu 1990 kugeza ubu. Zikaba zifite ikoranabuhanga rihambaye, ibikoresho by'ubuvuzi, ubushobozi bwo gutwara ibiro bya Perezida, naho abashinzwe umutekano n'itangazamakuru
bakorera. Uburyo iyi ndege ikorwamo: Air Force One ni nk'ibiro bigendanwa bya perezida, irimo icyumba cy'inama, ibiro bya perezida, icyumba cy'abaganga, uburyo bwo gutumanaho bwizewe kandi bwuzuye, ibikoresho bihagije kugira ngo perezida akomeze kuyobora igihugu nubwo haba intambara cyangwa ibiza. Inshingano zayo: indege ya Air Force One igomba guha perezida umutekano usesuye, uburyo bwo gutembera ku isi vuba kandi butekanye, imiyoborere idahungabana. Air Force One nshya: mu myaka yashize Leta Zunze Ubumwe za Amerika zatangiye gutegura indege nshya zisimbura izikiriho VC-25A. Izo ndege nshya nizo VC-25B zishingiye kuri Boeing 747, zikaba zitezweho ikoranabuhanga rigezweho, gukoresha ingufu nke no kugira ubushobozi burushijeho. Air Force One ni igikoresho kirenze kuba indege isanzwe, ni igikoresho cy'ingenzi cy'ubuyobozi, umutekano n'itumanaho ku rwego rwa perezida wa Leta Zunze Ubumwe za Amerika. Ni kimwe mu birango bifatika by'ububasha n'ubushobozi bw'uyu mwanya. Reka mushimire wowe ukomeza kubana natwe ku ISIMU TV, musaba gukora subscribe, share, comment ku ISIMU TV kugira ngo amakuru n'ibiganiro byacu bikomeze kugereho umunsi ku wundi. Nge nyita Justin Mind Harerimana.